علم يرقم ابدا قلنا انا تخم سوني عمريوم ما ناكلوا باه يوم الصوم دايم اخ سافر يرقم ضيا نصف اكيد بدون يا ана тіліне балачықларының севги ашламақ ана тіліне құлақлары алышсын олар евінде интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар ана тілінде лафетмек утанмақ керек ме бұл қырым татар тілінің бүтін шевелері ол біздің тіліміздің байлығы.